Hosea yitso 9, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 9. Hosea tsɔɔ bɔ ni abaagbala Israel toi aha. Israel, omli akafili bo, ni kaanya tamɔ wɔŋjalɔi lɛ. Ejaakɛ bo lɛ oje o-Nyɔŋmɔ lɛ sɛɛ, ni oyeee lɛ anɔkwa. Ohɔ̃ɔ ohe tamɔ ajwamaŋ yɛ he fɛɛ he oha jemawɔŋ Baal lɛ, ejaakɛ osusuɔ akɛ no haa anaa abele lɛ. Biɛ be kukuoo mli lɛ, abele kɛ mu lɛ shɛŋ nyɛnaa, ni anaŋ wain hu. Asaŋ, Israel ehiŋ Yehowa shikpɔŋ lɛ nɔ, shi ebaaku sɛɛ eya Egypt nyɔŋyeli mli, ni amɛaayeye nii ni etseee yɛ Asiria. Amɛnyɛŋ amɛfɔse wain amɛshwie shi yɛ maŋsɛɛ shikpɔŋ lɛ nɔ amɛha Yehowa, aloo amɛshã afɔlei ni sa amɛha lɛ. Enɛ hewɔ lɛ, nii ni amɛaaye lɛ aaabule mɛi fɛɛ ni aaaye eko, tamɔ yara nɔ nii buleɔ mɔ lɛ. Ejaakɛ nii ni amɛaaye lɛ, amɛ diɛŋtsɛ amɛhɔmɔ kɛkɛ amɛkɛaagbe, shi eko eko shɛŋ Yehowa hiɛ. Te nyɛbaafee tɛŋŋ kɛji eshɛ gbijurɔyeli be loo Yehowa gbijurɔ lɛ hu? Ejaakɛ amɛbaashi kɛya Asiria, ni Egypt aaabua amɛgbohii lɛ anaa ni aaafu amɛ yɛ Memfis. Hei ni amɛkɛ amɛjwiɛtɛi nibii fɛɛfɛji lɛ toɔ lɛ amli baatsa kɛ sɔnsɔrɔi, ni ŋmeitsei hu aaatsa yɛ amɛshiai amli. Toigbalamɔ gbi lɛ eshɛ. Be ni abaawo mɔ fɛɛ mɔ nyɔmɔ bɔ pɛ ni sa lɛ lɛ eshɛ. Israel baana ele akɛ gbalɔ lɛ buulu ni, ni mumɔŋ gbɔmɔ lɛ sɛkɛyelɔ ni yɛ enishaianii hewɔ. Gbalɔ lɛ ato lɛ akɛ bulɔ aha Israel, mi-Nyɔŋmɔ lɛ webii lɛ. Shi he fɛɛ he ni eeetsɔ lɛ, atsɔ lɛ tsɔne, ni e-Nyɔŋmɔ lɛ shia diɛŋtsɛ mli lɛ nyɛɛ anyɛɔ lɛ. Amɛbote eshafeemɔ mli vii tamɔ bɔ ni eba yɛ Gibea lɛ. No hewɔ lɛ agbɛnɛ, mibani eshai ni amɛfee lɛ ahe, ni mibawo amɛ nyɔmɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 10 kɛyashi 14. Esha ni Israel fee lɛ kɛ ehe nyɔmɔwoo lɛ. Yehowa kɛɛ akɛ, klɛŋklɛŋ be ni mina Israel lɛ, etamɔ wain yibii ni atoɔ lɛ aahu yɛ ŋa nɔ. Mina nyɛtsɛmɛi lɛ tamɔ klɛŋklɛŋ yibii ni tsu yɛ agbami tso nɔ. Shi be ni nyɛtsɛmɛi lɛ shɛ Poer gɔŋ lɛ he lɛ, amɛbɔi jemawɔŋ ni atsɛɔ lɛ Poer lɛ jamɔ. Enɛ ha amɛsane je migugɔŋ fu, tamɔ wɔji ni amɛjaa lɛ nɔŋŋ asane. Israel agbojee sɛɛ aaafo tamɔ loofɔlɔ filikiɔ lɛ. Afɔŋ bi dɔŋŋ lɛ, ahiɛŋ musu dɔŋŋ. Asaŋ, anaŋ musu tete dɔŋŋ yɛ amɛteŋ. Ni kɛji amɛna bii amɛlɛ tete, mibagbe bii nɛɛ, ni mishwɛŋ ekome nɛkɛ. Anɔkwa, kɛji miŋmɛɛ gbɔmɛi nɛɛ ahe lɛ, sane kɛ joomɔ baaye amɛ pam. Nɔ nɔŋŋ ni minaa ka shi ha Efraim bii ji hiɛkpatamɔ. Ni lɛ diɛŋtsɛ nɔŋŋ eeekpala ebii lɛ eyaha koni akpata amɛhiɛ. Mɛni masumɔ akɛ ofee gbɔmɛi nɛɛ, Yehowa? Ha amɛmusu ashrake, ni amɛfufɔi fɛɛ agbi. Kukuji ni ji 15 kɛ 16. Yehowa bu Israel fɔ. Yehowa kɛɛ, amɛto amɛnifɔɔjianii lɛ fɛɛ feemɔ shishi yɛ Gilgal, ni jɛi mibɔi amɛ nyɛɛ yɛ. Amɛnifeemɔnii gbohii lɛ ahewɔ lɛ, mibashwie amɛ kɛjɛ mishikpɔŋ lɛ nɔ. Misumɔɔɔ amɛ dɔŋŋ. Amɛlumɛi lɛ fɛɛ etse mihiɛ atua. Israel lɛ etsɔ tamɔ tso ni egbo, hela emɔ lɛ, ni eha eshishi fai fɛɛ egboi, ni no hewɔ lɛ ewooo yibii dɔŋŋ. Kɛji amɛna amɛfɔ lɛ, mibagbe amɛmusuŋ bii ni amɛsumɔɔ lɛ. Kuku ni ji 17. Gbalɔ lɛ miiwie Israel he. Mi-Nyɔŋmɔ lɛ ni misɔmɔɔ lɛ lɛ baakwa emɛi lɛ, ejaakɛ amɛbooo lɛ toi. Amɛbaatsɔmɔ kobɔfoi yɛ je lɛ mli maji lɛ anɔ bii lɛ ateŋ. Hallelujah. Hosea yitso 10, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 8. Israel tamɔ wain tso ni efu baa ni eewo. Babaoo ni Israelbii lɛ shwereɔ lɛ, babaoo ni amɛmamɔɔ afɔleshaa latɛi ji no. Bɔ ni amɛshikpɔŋ lɛ baa nii lɛ, nakai nɔŋŋ amɛsaa shui ni amɛkɛjaa lɛ hu ahe. Amɛyeee anɔkwa, ni no hewɔ lɛ, agbɛnɛ amɛbaana he nyɔmɔwoo. Yehowa baakumɔ amɛfɔleshaa latɛi lɛ eshwie shi, ni ebaafite amɛshui lɛ hu. Agbɛnɛ amɛaakɛɛ akɛ, wɔbɛ maŋtsɛ, ejaakɛ wɔsheee Yehowa gbeyei. Shi kɛji wɔyɛ maŋtsɛ po lɛ, mɛni ebaanyɛ efee eha wɔ? Amɛwieɔ huu kɛkɛ, ni amɛleee nɔ ni amɛwieɔ lɛ. Amɛwoɔ shi babaoo ni amɛle akɛ amɛyeŋ nɔ, ni amɛkpaŋɔ kpaŋmɔi yaka ni sɛɛnamɔ bɛ he. No hewɔ lɛ, toigbalamɔ baatsɔ tamɔ ebɔɔ ŋmei ni efɛ shi yɛ ŋmɔshi akofii anɔ aha amɛ. Samaria maŋbii lɛ aaashe gbeyei, ni amɛbaaye ŋkɔmɔ yɛ Bet-Aven shika tsinabi lɛ hewɔ. Amɛkɛ wulɔmɛi lɛ ni jaa tsinabi lɛ baawo yara amɛfo yɛ enyam ni afo sɛɛ lɛ hewɔ. Anɔkwa, abaawo shika tsinabi lɛ koni akɛyake Asiria maŋtsɛ kpele lɛ, ni no baaha hiɛgbele amɔ Israel, ni ehiɛ baashwie shi yɛ ŋaa gbonyo toi ni ebo lɛ hewɔ. Samaria maŋtsɛ aaatsɔ tamɔ tso kuku ni kplaŋɔ yɛ faa hiɛ. Betel gɔji lɛ ayiteaŋhei ni Israelbii lɛ jaa amagai yɛ ni amɛkɛgbo toi lɛ aaakpata fɛɛ hiɛ. Ŋmei kɛ aŋlɛŋlɛi baakwɛ yɛ afɔleshaa latɛi lɛ anɔ yɛ jɛi. Gbɔmɛi nɛɛ baabolɔ amɛkɛɛ gɔji lɛ akɛ, nyɛhaa wɔnɔ, ni amɛaakɛɛ gɔŋkpɔi lɛ hu akɛ, nyɛbashwiea wɔnɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 9 kɛyashi naagbee. Yehowa bu Israel fɔ. Yehowa kɛɛ akɛ, Israel, ofee esha kɛjɛ Gibea esha lɛ nɔ beebe, ni ohiɛ esha lɛ mli oofee lolo. Mɛni hewɔ esaaa akɛ ta ni afaa shi nɔshafeelɔi lɛ ninaa bo yɛ Gibea? Mibate shi mawo toigbolɔi lɛ, ni mibagbala amɛtoi bɔ ni misumɔɔ. Maji baafee ekome awo Israelbii, ni abaagbala amɛtoi yɛ eshai enyɔ lɛ ni amɛfee lɛ ahewɔ. Nyɛsɛɛ ko lɛ, Israel tamɔ tsina oblayoo ni atsɔse lɛ, ni enyaa he kɛ̃ akɛ akɛ lɛ miigbee ŋmaa lɛ. Enɛ hewɔ lɛ, miwooo ekuɛ fɛɛfɛo lɛ kɔŋtso, shi agbɛnɛ mibawo Israel kuɛ kɔŋtso. Yuda baashã tã tsina kɔi ekɛhu, ni Israel baaninɛ nɔ ni ehu lɛ. Nyɛfea nii ni ja tamɔ aduɔ wu kpakpa, ni nyɛaakpa misuɔmɔ ni sɛɛ efooo lɛ yibii. Nyɛjea wala hee shishi tamɔ asaa shikpɔŋ atoɔ nidumɔ. Ejaakɛ be yɛ lolo bɔ ni sa ni nyɛkɛaatao Yehowa sɛɛgbɛ, kɛyaashi eeeba ebajɔɔ nyɛ tamɔ nu nɛɔ shwieɔ nii anɔ. Nyɛdu efɔŋ, ni nyɛkpa nɔ sha, ni nyɛye yibii ni amale wo. Ejaakɛ nyɛkɛ nyɛhiɛ fɔ̃ nyɛtayaa shwiilii lɛ kɛ hii kakalɔi lɛ ayifalɛ nɔ. No hewɔ lɛ, ta aaabanina nyɛ, ni aaakpata nyɛmɔji lɛ fɛɛ ahiɛ, tamɔ bɔ ni maŋtsɛ Shalman kpata Bet-Arbel maŋ lɛ hiɛ yɛ ta mli, ni eplene emli yei fɔyei kɛ amɛbii lɛ fɛɛ lɛ. Nakai nɔ pɛpɛɛpɛ baaba nyɛnɔ, nyɛ Betelbii. Efɔŋ kpeteŋkple ni nyɛfee lɛ hewɔ lɛ, nyɛmaŋtsɛ baagbo leebi maŋkpa. Hallelujah.